PT PAL akhirnya umbar teknologi rahasia yang tersemat di kapal perang LPD KRI Dr. Rajiman. Landing platform kapal bantu rumah sakit KRI menjadi salah satu keternamaan dari KRI Dr. Rajiman. Tersebut terbukti dari suksesnya misi pengiriman bantuan untuk korban konflik di Gaza, Palestina pada awal tahun 2024 lalu. Setelah melakukan misi yang mulia tersebut, KRI Dr. Rajiman kembali dikerahkan dalam PAM PPIP KTT ke-10 di Bali.